Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон спортсмен радон уӕлахиз Гаглойты Алан раарфӕ кодта Тасойты Иналӕн йе стыр ӕнтысты тыххӕй. Фӕаивдӕр уыдзӕн нӕ горӕты ӕддаг бакаст, сӕрмагонд службӕтӕ зӕронд бӕлӕсты бынаты садзынц ног талатӕ. Фылдӕр кӕны вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Тасойты Инал ссис дзюдойӕ Большой шлемы уӕлахиздзау. Турниры Инал рамбылдта сызгъӕрин майдан ӕмӕ йын йе стыр ӕнтыстыты тыххӕй раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхи ӕмӕ нӕ адӕмы номӕй спортсменӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Ды та радон хатт равдыстай, Ирыстон тыхджын спортсменты ӕмӕ уӕлахиздзауты бӕстӕ кӕй у, уый. Мах сӕрыстыр стӕм дӕуӕй ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы тырысатӕ та кӕддӕриддӕр хӕрдмӕ исӕд дӕ кадӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕаивдӕр уыдзӕн ӕрмӕст горӕты ӕддаг бакаст нӕ, фӕлӕ ма хъахъхъӕд цӕудзӕн цӕрджыты ӕдасдзинад дӕр. Нӕ горӕты администрацийы къухдариуӕгады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ лыг цӕуынц хус бӕлӕстӕ ӕмӕ сын сӕ бынаты садзынц ног талатӕ. Сӕрмагонд службӕты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Сталины уынгыл ӕрывнӕлдтой зӕронд хус бӕлӕстӕ лыг кӕнынмӕ. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд, бӕлӕстӕн сӕ уидӕгтӕ хус кӕнын кӕй райдыдтой ӕмӕ ацы хъуыддаг цӕрджытӕн тӕссаг кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Зӕронд бӕлӕстӕ уӕлдайдӕр та кӕрзытӕн сӕ уидӕгтӕ ӕмбийын райдыдтой ӕмӕ фӕндагмӕ кӕнӕ фистӕгӕй цӕуджытыл куы рафӕлдӕхой, уымӕй тӕссаг у. Мӕн ашы бӕлӕстӕ бынтондӕр ныззӕронд сты. Къоринтӕ дӕр сыл нал и. Къоринтӕ, уӕлӕ цӕуынут. Мӕ абон ацу мӕ дӕр хъуыдымӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккам. Мӕ цӕ скалӕм. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй, адӕм дӕр нӕ хъуамӕ бамбарой. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ бынӕтты сын ног талатӕ ныссадзын ӕрмӕст фӕзуаты ӕддаг бакаст нӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма ӕдасдӕр уыдзӕн куыд цӕрджытӕн, афтӕ нӕ бӕстӕйы уазджытӕн дӕр. Иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ талатӕ куы схӕцой ӕмӕ куы сбӕлӕстӕуой, уӕд та театралон фӕзуат ногӕй раздӕрау кӕй рафидаудзӕн. Цалдӕр азмӕ зайджысты, фӕлӕ куы зой, уӕд тауджысты тынг рӕсугъд. Ерын нын изӕры уже бӕлас тӕрсӕуджысты. Тынг стыртӕ дӕр не сты, уыдон средний сты. Мӕ курӕг дӕн адӕмӕй дӕр, цӕмӕй нӕм бамбарой. Горӕт Цхинвалы ландшафтон дизайнер Пӕрӕстаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕронд кӕрзбӕлӕсты бӕсты театралон фӕзуаты сагъд ӕрцӕудзысты тымбылхуыз ныллӕг тӕгӕрбӕлӕстӕ. Уыдон дизайнеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хуыздӕр схӕцдзысты уыцы бынӕтты. Ракалдтой бӕлӕстӕ, мӕн сӕ бынӕтты хъуамӕ ныссажам бӕлӕстӕ. Клен шаровидный, то есть он привитый, растет 3,5 метрмӕ. Из-за того, что он высоковольтный, та ӕви тыххӕй равзӕрстам именно ахӕм порода, цӕмӕй сомбон самал кӕнӕм ма уый рӕсугъд. Хъуымаджы ныссажамал 29 бӕласы. До этого дӕр ныссагътам Московский микрорайоны нӕхи йедтӕй систам бӕлӕстӕ, соснатӕ ӕмӕ сӕ ныссагътам Московский микрорайоны 97 штук. Зӕронд бӕлӕстӕ ралыг кӕнын ӕмӕ сӕ бынаты ногтӕ ныссадзын ӕрмӕст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу, фӕлӕ ма ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн дӕр. Плитиана Гӕззаты Елена Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ алыгъуызон низтӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн ветеринарон ӕмӕ фосдарды специалисттӕ азылдысты нӕ горӕты ветеринарон афтектӕ ӕмӕ дуканитыл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хицӕн низтӕ тӕссаг сты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр ӕмӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй ӕрранизы ныхмӕ сӕ цӕрӕгойтӕн ӕнӕаргъӕй саразой вакцинӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Утаты Аленӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринарийы ӕмӕ фосдарды фӕткдаруаты кусджытӕ сарӕзтой мониторинг азылдысты цалдӕр зоомагазин ӕмӕ ветеринарон аптекӕйыл. Радтой дзы методикон рекомендацитӕ хӕдзарадон цӕрӕгойты низты ныхмӕ. Управление ветеринарии и животноводства Министерства сельского хозяйства Республики Южная Осетия в рамках оказания методической и практической помощи станциям по борьбе с болезнями животных на регулярной основе осуществляет совместные выходы. И обследование подконтрольных государственной ветслужбы объектов. Такой совместный выход мы осуществили с ветстанции Цхинвальского района по зоомагазинам города Цхинвал. Но еще хочу сказать, что подобную работу мы еще проводим на рынках ветсанэкспертизы с ветеринарными врачами Цхинвальского района. На Ленина прошли. В принципе, мы консультировали их, какие-то различные вопросы они нам задавали, рассказывали им, какие препараты более приемлемы для лечения той или иной болезни. Тем более сейчас началась весна, и проснулись клещи, которые являются переносчиками кровопаразитов, такие как пироплазмоз, самое опасное. Много есть препаратов, особенно вот мне понравился зоомагазин на Ленина 20, там много препаратов, которые именно лечат и для кошек, и для собак. И также есть там лечебная линейка для больных животных с узкой специализацией такой. Ахӕм мадзӕлтты нысан у, цӕмӕй хӕдзарон цӕрӕгойтӕ чи дары, уыдонӕн сӕ цӕрӕгойты бахъахъхъӕной. Афтӕ ма управленийы кусджытӕ курӕг сты республикӕйы цӕрджытӕй, цӕмӕй ӕрранизы ныхмӕ сӕ куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн ӕнӕаргъӕй саразой вакцинӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы низ тӕссаг у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Хочу также сказать, что ежедневно, кроме выходных, кроме субботы и воскресенья, с 10 до 15:00 на Герцена 1 осуществляется вакцинация кошек и собак совершенно бесплатно. Прошу не забывать об этом и привить всех собак. Собаки и кошки прививаются ежегодно. Вот это обязательно надо знать, ежегодно. Габайты Мадинӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зоомагазинты дӕр ӕмӕ аптекӕйӕн ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гӕххӕттытӕ сӕ куыст ӕмбӕлонӕй кӕнынӕн. Оттаты Алена, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Схизы тӕвд, фӕриссынц нуӕрттӕ, тыхсын кӕны лӕмӕгъдзинад ӕмӕ хуыфӕг. Карз вирусон инфекцийӕ рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ сӕ куысты ххӕст кӕнынц сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Низ ма парахат кӕныны нысанӕн уыдон сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй рӕстӕгыл бахатой медицинон уагдонмӕ. Иумиагӕй уавӕры фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Ногӕй та парахат сты карз респираторон вирусон инфекцитӕ. Рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны бонӕй-бонмӕ, банысан кодтой дохтыртӕ. Что касается обстановки, эпидобстановки и обращаемости в детскую поликлинику, нагрузка, конечно, колоссальная. В течение 2-3, третий месяц уже идет вспышка ОРВИ, гриппа. Сказать, что это что-то необычное, нет, это простая сезонная вспышка гриппа и ОРВИ. Педиатр банысан кодта, зӕгъгӕ, рынчынтӕн схизы сӕ тӕвд, фӕриссынц сӕ нуӕрттӕ, сӕхи фӕхатынц лӕмӕгъ ӕмӕ фӕхуыфынц. Обращаются в основном с жалобами на высокую температуру, подъем температуры до 39 градусов в первые же сутки, то есть заболевание начинается остро. Приходят, к сожалению, многие на третьи и пятые сутки, это поздновато. Желательно, чтобы пришли все-таки своевременно. В первый день поднялась температура, нужно сразу вызывать своего участкового на дом или приходить в поликлинику. Я дежурила в боксе, у меня было 54 ребенка, все, конечно, болеющие, и из них 5 я госпитализировала. Чысыл пациенттӕн ӕнцон уавӕртӕ саразыны нысанӕн поликлиникӕ рахызт куысты сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ. Сывӕллӕтты райсынц инфекцион хайады дӕр. Каждый день работает бокс, кабинет, где принимают в обе смены детишек, заболевших и с температурой, независимо на каком участке, где они, с деревень, с поселков, с любых, откуда угодно. Каждый день бокс работает. С 9 работает он, также делают анализы крови на месте. Иногда, когда поступают детишки позже 11 часов, даже тогда делают анализ крови по необходимости. Врач уже сам решает, дежурный, который бывает в боксе, работает в боксе все по очереди, никто от этого не страдает, то есть участковость соблюдается. Сезонмӕ гӕсгӕ кӕд фылдӕр рынчын кодтой скъолайы ӕмӕ сабидоны карӕн сывӕллӕттӕ, уӕд ма сӕм ныр бафтыдысты дзидзидай сабитӕ дӕр. Возрастная категория в начале, вот как началась вспышка, были в основном школьники, где-то 10 плюс вот были в основном. Сейчас уже на исходе все-таки груднички. Груднички, они болеют и в месяц, и в 2, и в 3, и госпитализируются с кашлем, без температуры, без симптомов ОРВИ. Такие детишки тоже просто кашель. Кашель у них начинается влажный, они не могут с ним справиться в домашних условиях и поступают к нам. Дохтыртӕй алчидӕр фыццаг рады уынаффӕ кӕны ӕвӕстиатӕй медицинон уагдонмӕ бахатын. Фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕ ныййарджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй афоныл сӕ хъус ӕрдарой сӕ сывӕллоны уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ бакӕной поликлиникӕмӕ. Четкъоты Регина, Козаты Дзерассӕ, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Юность Спартак Алани, Фӕранк ӕмӕ Барсалан. Ацы командӕтӕ дыууӕ боны дӕргъы тох кодтой уӕлахиздзаутӕ суӕвыныл турниры футболӕй. Спортсментӕ ӕвдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ хъӕзтытӕ уыдысты цымыдисон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Футболуарзджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕбӕрӕг сты ӕхсӕнадӕмон архайӕг ӕмӕ меценат Къӕбысты Зурабы рухс ном арыны нысанӕн футболӕй турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Турниры хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны командӕтӕ Юннай, Спартак Алани, Фӕранк ӕмӕ Барсалан. Дыууӕбонон ерысты фыццаг бынат бацахста нӕ республикӕйы командӕ Барсалан. Дыккаг бынат Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ Юность ӕмӕ ӕртыккаг бынат та командӕ Фӕранк. Хуыздӕр хъазджыты кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй схорзӕхджын кодтой футболы ветерантӕ ӕмӕ Къӕбысты Зурабы бинонтӕ. Первое место по достоинству досталось команде Ансалан. Хорзӕхджынӕй кӕны Зураб Григорьевич Кабисовӕн йӕ удыхой. Нона Гӕбӕраты. Сӕрмагонд призтӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыд къорд спортсмены. Уымӕй уӕлдай ма цыппар командӕйӕн дӕр балӕвар кодтой портитӕ ӕмӕ спортивон ӕрмӕджытӕ. Турниры организаторты номӕй бузныджы фыстӕджытӕ лӕвӕрд ӕрцыд Ирыстоны футболы зындгонд ветерантӕн. По решению оргкомитета, а также в первую очередь от имени родственников уважаемой супруги Зураба Григорьевича, сыновей, а также родственников были объявлены благодарности следующим ветеранам футбола Республики Хуссар-Иристон Ихсар Владимирович, чтобы все знали, непревзойденный, непревзойденный, лучший нападающий всех регионов, всех национальностей Ахсар Бебеев. Ерыстӕ уыдысты ӕндыгъд ӕмӕ хъазтытӕ та цымыдисон. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дардтой порти командӕйы иу хъазӕгӕй иннӕмӕ куыд арӕхстджынӕй лӕвӕрдта, уымӕй. Ерыстӕ байгом кӕныны церемони уагъд ӕрцыд знон. Уырдӕм бацыдысты Къӕбысты Зурабы ӕввахс адӕм, футболы ветерантӕ, зындгонд тренертӕ ӕмӕ спортсменты ныййарджытӕ. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Тедеты Владимир йӕ раныхасы банысан кодта ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысаниуӕг. Сегодня у нас большой праздник. По той простой причине, что мы отдаем дань памяти великому человеку, меценату, общественному деятелю. Я не побоюсь слова сказать, что он был знаковой фигурой нашей республики. Кабисова Зураба Григорьевича. Любовь к спорту, любовь к спорту он привил, привил своим детям, привил всему осетинскому народу. Благодаря ему здесь мы стоим на стадионе. Великолепный комплекс Лига чемпионов. Благодаря ему здесь многие здесь выпускники нашей школы, школы из футбола, тренируются в высших эшелонах российского футбола, а также за рубежом. Я бы хотел поблагодарить организаторов данного турнира, потому что проводя такие мероприятия, такие соревнования, имя Зураба Кабисова и память о нем будет жить в нашей памяти и в наших сердцах. Зураб Кабисов был истинным патриотом своего народа. И то, что сделал Зураб Григорьевич для своей республики, невозможно переоценить. И мне очень приятно, что столько людей сегодня собралось, столько участников. Ерыстӕ бацӕттӕ кодтой Къӕбысты Зурабы бинонтӕ. Турнир уадзыны нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниз цардуагыл цайдагъ кӕнын. Фӕнды мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, ацы турнир чи бацӕттӕ кодта, ӕппӕт уыдонӕн, Зураб Григорьевичӕн йӕ хиуӕтты номӕй иууылдӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕлдай бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Дзӕуджыхъӕуӕй цы командӕтӕ ӕрцыди, уыдонӕн иууылдӕр сӕ тренертимӕ, Хуссар Ирыстонӕй чи цы хайад, уыдонӕн дӕр иууылдӕр. Ерысты рӕстӕджы уӕлдай банысан кодтой, Къӕбысты Зураб иудадзыгдӕр цӕттӕ кӕй уыд йӕ алыварс адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕз командӕйы хайад райстой Дзауы поселочы уагъдцӕуӕг турниры волейболӕй. Ерысты хайад иста районы горӕт Къуайса ӕмӕ Цхинвалы ахуырдзау фӕсивӕд. Ӕвзонг спортсментӕ ӕвдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Финалон хъӕзтыты фыццаг бынат бацахста гимназ Альбион-ы командӕ, дыккаг бынат горӕты фӕндзӕм скъола ӕмӕ ӕртыккагыл та ацыд Дзауы скъолайы командӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн хайадисджыты нымӕц ӕмӕ турнир уагъд ӕрцӕудзӕн республикон ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.